Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih sama kita Sanggar Bang Ben. Sekarang kita lagi mau kemana nih, abang-abang? Alhamdulillah kita mau ke tempat Cingdilah. Anak Kalang Bitu juga kita akan main di Sisauk. Ci Sauk, Sisauk. Ci Sauk apa si Sauk? Sisauk. Oh, Ci Sauk. Ciuman bau busuk. Iya. Di belakang kita di sini ada siapa aja? Ada nih orang gila. Orang gila, Abang Ali. Ali apaan nih? Gila. Ali gila. Ali rujak. Abang Ronald, Abang Onye, Abang Obo. Sebelah sana ada Abang Irfan. Pan, sehat Pan? Alhamdulillah sehat. Ipan lagi bawa mobil Oki. Oke ya. Metik. Onye. Depan kita ada Bang Ali ya, cuman kita beda mobil ya. Ya kita saksiin aja ntar ya, kita bikin biar rame acaranya Cing di. Nah. Ya, komen dong. Tahu edit lagi. Ya kan? Komen dong, komen. Matiin aja. Oke deh, saksiin aja ntar kita kalau misalnya sampai ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini bertepatan pada tanggal 5 September 2021 yang mana pada hari ini anggota sanggar kita yang bernama Abdillah atau Cingdilah hari ini insya Allah akan mengadakan akad nikah. Ya namanya pengantinnya lagi sedang lucu-lucunya. Baru nemu bulu jarum. Itu orang itu tuh. Sibuk bener, Tuh, ya kan, orang itu pengantinnya, bukan masih pakai kaos putih. Tuh lihat aja lagunya. Nah, jadi ini kita udah sampai nih semua nih. Sebentar lagi kita bakal main nih. Pokoknya bakal seru banget nih. Intinya bakal seru banget. Yang ada kita mau kerjain nih pengantinnya. Ditungguin, jangan lupa nonton, like, subscribe, dan like, komen ya. Share, jangan lupa share. Oke. Kalau belum main kita naik ayunan dulu yuk nih. Wah, ayunannya gede banget. Wow. Terus perosotannya? Iya. Ayunannya ada, perosotannya ada juga nih lihat tuh. Harus ada es ya. Iya. Habis naik ayunan perosotan minum es kebo. Es kebo ada di kulkas ini di punan pada diiket-iket. Emang orang sini berkreatif-kreatif semua ya. Wah, anak gigi gila, mending banget tuh, lihat tuh. Emang di bawah mobil nih? Iya. Masya Allah. Iya dah. Astagfirullah. Mate, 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 mate. Jangan lapar. Nih tim-timnya nih ada Abang Onye, Abang Obo, ya kan. Ada Ecing Oman. Ada Bang Ongki yang repot nih, ya kan. Bang Ipan. Ada Bo, jauh banget Bo-nya ya kan. Bang Ali. Ini pimpinan sanggar tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat buat Cingdila. Jangan lupa like and subscribe Sanggar Bang Ben. Oke. Oke, thank you, thank you. Ini dari hati yang paling dalam tuh. Onye, onye. Tap, tap, tap. Dor, dor, dor. Dor, tap. Kabur nih. Pengantin udah megangin celana aja pengantin. Ya. Dodoran. Kesakitan. Bisa tidur. Wah. Kalau di kebun. Mainnya di batu loh. Udah katanya, udah katanya. Udah. Udah. Ayo. Aya naon ieu rame-rame gedebrang-gedebreng di kampung urang. Weh, nu maneh teh nyaho? Ieu di dieu juragan aing nu aya acara. Bang, urang teh lama-lama kayu brondongan emang ngan kayu cendana bagernya kawat, jangan dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana lewat di tempat gua lu kudu permisi. Apa lu? Apaan? Lu? Lu nanya siapa? Lu gua nanya lu. Lu nanya pengantin nih. Nanya pengantin. Dari yang punya hajat. Oh begitu. Coba lu pengantin diem aja. Orang dia lagi grogi. Oh, kembali lagi. Iya. Baiklah Bang, saya wakilin Bang. Ah. Maafin saya Bang sebelumnya kalau kedatangan saya nih sama Angkel Dila kalau Siapa? Siapa? Angkel. Angkel. Lah, Angkel bahasa Inggrisnya apaan? Oh iya. Paman, paman bahasa Betawinya. Nah makanya. Maafin saya nih sama Angkel Dila kalau kedatangannya kurang berkenan di hati Abang sama Empang. Kalau angkel bukan rumah kosong Bang. Lu angker monyong. Kalau kedatangannya kurang berkenan, sebelumnya saya pengen ngucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Ah. Saya datang sama Angkel Dilah dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati. Waduh, mau diterima dengan senang hati. Bener. Jangan dibalas Bu, biar Tuhan yang balas. Bang, gue bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak, tapi gue belum tahu apa maunya. Bang, kalau makan ketupat di siang hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau emang pengantin udah dia datang kemari, gue kepengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi lu belum tahu maksud dan tujuan Angkel. Oh, Angkel lu datang kemari dia mau nyewa truk kemari. Jangan sembarangan banget. Dia datang ke sini mau beli pasir. Bukan begitu. Di depan, ampraknya di depan. Kalau di mari truknya. Salah. Lah iya, gua kata dia montirnya. Gimana sih? Udah dibilangin belum Angkel? Udah. Udah. Apa? Bilangin apa siapa? Lono yang rumah. Coba bilangin sendiri Angkel. Jangan tanya Angkel, lu lebih paham dia, Don. Kenapa Bang? Lah buset, lu pakai nanya yang di dalam. Gue jadi grogi ini. Gara-gara anak Angkel. Anak Angkel begini banget. Bang, tadi Angkel bilang begini Bang. Angkel punya salam bagaimana sama lu? Ada siang, ada malam, Ah. ada bulan, tentunya ada matahari. Ya. Kalau bukan karena Po Aulia yang ada di dalam, kagak bakalan nih Angkel datang kemari. Jadi lantaran Siapa tadi? Lupa. Kuliah dia. Dia kuliah di mana? Kampus Untar. Iya. Oh, jadi uncle lu sama rombongan jauh-jauh datang kemari lantaran anak nih Aulia anak juragan gua. Iya benar. Lu nganterin uncle lu datang kemari. Benar. Eh, uncle. Kagak salah uncle beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah uncle jauh-jauh datang kemari tapi sayang Po Aulia udah orang yang punya. Mendingan uncle pulang lagi kawin sama janda belakang. Waduh, ikut lepas kau. Mau gimana sih? Uncle tadi disuruh sama Engkong Endang. Ya kan Kong, begitu kan Kong? Lagi biarin aja apa? Oh iya dah. Kalau dia duda. Jangan begitu nama. Lu buka-buka kartu. Buset dah. Gimana kau? Terus nih. Lanjut. Handphone taruh dulu. Kagak main palang pintu kagak jadi pengantin. Perasaan. Iya. Iya, perasaan banget. Ih, kenapa lu? Taruh. Bang, kalau kata uncle saya bilang bang, jeruk tuh kuburan Cina, kuburan Islam dia ngaji. Biar katanya perempuan udah yang punya, uncle saya berkeras pengen jadi. Waduh, jadi uncle tetap berkeras. Bener. Bakalan mau masuk ke dalam. Iya. Uncle sekali lagi saya bilangin kagak salah lagi. Ikan betutu mati ditusuk, dalam kuali kudu masaknya. Uncle, kalau punya sebelum uncle penuhi dulu persyaratannya. Waduh, jadi ada syaratnya. Banyak syaratnya di sini. Apaan syaratnya? Lu kepengen tahu? Iya. Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mata cari menantu. Lu pasang kuping lu udah terang, Bang. Ada pinjamannya Pak Udah satu persatu. Nah, yang mana jagoannya? Nih. Silat di atas paku situ. Oh. Bang Uncle. Iya. Udah bang. Ini gimana sih kayak gitu? Aman kalau begitu. Bahasa Inggris lu berapa ya? Emang namanya siapa nama aslinya? Uncle Dila. Cing Dila. Kucing kurus lagi dimakan, pakai semur sama ikan pindang. Saya punya jurus asli Betawi, dan sebelum dari nenek moyang. Apa kemana lagi? Tajam banget lu. Wah, arah, Pak. Tusuk, Pak. Pakai sabun dulu. Orang bekas lasan. Kagak lagi nih temen lu suruh sabuin, orang biasa dia mungutin aja. Lu mungutin. Jadi syaratnya begitu bang. Hah? Cuma bisa joget-joget. Buset kan? Orang udah kasar-kasar lu kata joget. Gua kirain dia joget kali. Main silat. Main silat. Tonjok pukul. Tonjok pukul. Unjuk kebolehan. Ya, Kalau angkel lu takut bawa pulang aja rombongannya. Buset, sembarangan banget. Angkel gua ngajar begini-begini. Waduh, maksudnya ngajar main silat. Ngajar pramuka dia. Buset. Bang, kalau masalah berkelahi, kalau kata angkel saya ikan bawal di pinggir kali. Dia jual bakalan dia beli. Bintang sawan awan dia temui bersatu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal dia hadepin satu persatu. Angkel suruh turun. Oh, siap. Ayo. Turun. Cing, cing. Ayo. Angkel dikit lagi mau main. Iya. Garin gua kagak bayar lu. Gua suruh turun gua kagak bayar. Ngomong apaan lu? Ngomong apaan lu? Jangan. Tong, anak murid begini modelnya. Gua bukan ngapa-ngapa, gua kan mau ngetes dengkulnya. Saya lupa angkel saya ntar malam mau divaksin. Vaksin nih, Nih, anak muridnya angkel yang bakal maju. Siapa? Nih. Udah arah aja yang maju, Ra. Pada berebut. Makanya saya kalau kena Stefanus. Tetanus, tetanus. Bang, ada Ada sambut kudu, ada jalannya, ada buah, udah pasti ada kembangnya. Sebelum saya tunjukin kebolehannya, gerakin tangan sebagaimana mestinya. Cukup. Ini baru gua. Terus? Belum angkel. Angkel. Ayo kencengin baut. Nah, bagaimana? Lah, kalau gitu jangan lama-lama di sini. Abang gede. Apa istirahat dulu? Wah, gua demen nih kita ketemu gede nih. Angkel-angkel anak kelurahan. Pasar kenari, pasar kerupuk. Pohon perkutut di pohon buni. Ya. Masalah berkelahi gua pernah takut. Dan gua takut cuma sama bini. Hah? Itu pepatah kata Uncle Dila. Sayang sayanglah sama istri. Dan ada yang ketiga. Hebat kelape hijau, kelape puang, seperti kecapi di tengah rawe. Biar kate lu jago di mana kagak ada lawan bang, di sini jangan mimpi bisa jatuhin saya. Kagak bisa jatuhin lu. Iya, mimpi aja Lu gitu. gak kenal siapa gue di sini. Siapa ya bang? Naik perahu ke banjir kanal, Hah? pergi nyemil nyemotin ketan. Ya. Gue jawara terkenal, dan nenek Habil gue punya perbuatan. Awas. Jangan dekat, minggir. Lama, bakal level sama perawan gue. Sedikit. Ayo gimana ibu jadi? Tanah hitam, baju hitam. Dah. Pasang pokok pas. Ulang. Gua baru ini ngeliat lu main. Ya, kenapa? Pada grogi. Cuma gara-gara angka. Bang, tadi gua lihat si Ridho Roma main kayak orang kaya pakai sendal. Iya. Gua kagak tuh. Iya. Emang orang aja sih tetanus katanya. Bang, kalau hitam baju hitam. Iya. Berantem yuk. Kalau pengantin lu es pelayat begini gue. Agak gampang. Angkel. Berat dia, berat. Mana lagi? Nggak bisa masuk begitu aja, Cing. Jagoan lu pada jatuh. Udah begini doang. Ngapain lah? Lah itu cakep, cakep. Moncing yang turun apa masih jawarannya yang turun? Nah, Gua dulu. Orang gua dijanjiin kalau menang no. Katanya yang sebelah gue. Yang putih. Gua kirain baju yang putih, rambut yang putih. Iya, sebelah sini. Sebelah kiri. Lu entah kalau menang lu dapat yang putih. Oh, sebelah sini. Gua pikir baju yang putih, bukan yang rambut putih. Gimana? Apaan bagaimana? Ini siapa yang naruh sembarangan nih? Naruh sembarangan apaan? Ban serep truk. Sembarangan banget kalau ngomong jadi orang. Lu mau bagaimana? Ini hari bagaimana aja jadi. Mendingan sekarang lu bulan pintu. Bulan pintu? Bulan pintu? Iya. Maksudnya bagaimana? Lah, bahasa Inggris lu rendah. Ya, bagaimana rendah lu ngomongnya bulan pintu? Bulan bahasa Inggrisnya apaan? Oh. Oh. Mana ada bulan oh. Bukan begitu. Jangan pakai bahasa Lu Inggris. jangan-jangan so ngiket tuh. Kenapa sih? Kuat juga kagak. Begini doang. Apaan? Apaan bagaimana? Ngerti kagak lu? Jangan pakai bahasa Inggris. bahasa Inggris lah. Kenapa? Yang lain aja. Oh, lu mau bahasa apaan? Bahasa Jepang? Oh begitu. Iya. Emang bahasa Jepang lu ngerti? Eh, gua mah kalau masalah beklai gua kagak bakal pikirin. Apaan tuh? Sekarang kalau lu bisa tebak pertanyaan gua pulang lagi satu rombongan. Oh, jadi lu mau main tebak-tebakan sama gue? Iya, kau kagak capek-capek. Sekarang lu punya tebakan apa buat gue? Bahasa Jepangnya rambut botak. Ikan yang begini. Ribet, jangan pakai bahasa-bahasa begitu kenapa sih? Eh, lu harus paham bahasa Inggris, bahasa Jepang, sampai tahu palang pintu go internasional. Wah, kalau ngomong. Nah, aja. gua Tebak-tebakannya jangan begitu. bahasa Jepangnya rambut botak. Gua nggak tahu. Lu mau tahu? Apaan? Cukur rata. Cukur rata. Bahasa lu bego. Kalau ngomong barangan cukur rata aja. Ah, lu kalau kagak rata kagak bakal botak ya, yo. Ya bukannya begitu lu cukur rata. Ya ada aja nggak rapiin gitu. Ngomong barangan aja. Mau bagaimana? Eh, Neri bagaimana jadi? Lu mau beklai apa mau pantun? Jangan kata beklai pantun, joget jadi sama gua. Ya, giduan lu. Biduan! Yang biasa gua joget-joget. Ya biduan, biduan apa pada bentol don. Lu kalau ngomong barangan Udah ganti. dari dulu. Lah gua nggak bisa ngomong biduan. Lu ngomong apaan tuh, hebat banget. Buset. Sama gini lu. Eh, Busi truk nih. buset, lu kalau ngomong barang baut. Baut. Ada temennya tuh tadi tuh ngeliat. Ya ada. Lu masih beklai, masih berani nih? Eh berani. Cing, gimana Cing? Eh, gua jadi cing tuh. Ih, angkel. Gimana mangkal? Masya Allah, matanya bukan main. Itu anaknya matanya. Kayak kucing anggora. Iya. Kalau malam biasanya kena lampu nyala. Wah, kayak ini yang lo kotlet. Lu tengah-tengah ruang. Jangan denger. Ayo, Ayo apaan? pantun sama beklai. Eh pantun beklai jadi. Jadi ayo. Ini lagi mas yang arah Mas, mas, taruh dulu mas. Pemulung masih ada. Kami bilang bukan bilangin. Jadi Masih mau dikilauin aja. banyak tenang aja bang, ntar aja. Ah! Gua mau pantun. Ya pantun-pantun aja. Lah mulut-mulut gua. Eh mulut tuh gua tahu. Iya, lu diem-diem aja. Ah banyak diam lu nggak usah teriak. Ah! Lu nggak usah teriak dong. Gua mau pantun. Eh lu pantun-pantun aja. Ya mulut-mulut gua. Emang gua tahu mulut lu. Bacot-bacot gua. Bacot lu gua tahu. Majalah buat lu. Musola larang bang. Yang kayak orang-orang. Ya masalah. Lah ganti Ya lagi. ganti lagi aja lu. Ah! Ya apa sih? Lu kok bengong dah ya? Lu tadi orang apa? Kentang bukan sembarang kentang. Ya tahu. Eh kentang diambil dari kuitang. Ah. Coba-coba lu di sini nangtang. Ya. Gua kejar lu jatuh celentang. Gua masukin lu ke kurung batang. Waduh. Muka lu gua tutupin kutang. Lembek, lembek lu. Iya. Kalau ngomong sembarangan. Bagaimana? Bang, terakhir kali gua bilangin sama lu di pinggang gua ada golok, jangan coba-coba, jangan lu macem-macem. Maksud lu? Eh, gua lihat tampang lu udah goblok muka lu kita bebas jam. Iya. Lu bilang terakhir kali. Iya. Jangan terakhir, kan kita sudah lama-lama. Iya. Emang akadnya jam berapa sih? Ini kan kita kerjain. Oh, jam 9. Iya. Ini kan baru jam 8. Gua baru tumben lihat pengantin miring begini. Orang tegak gini. Nah, gitu. Buset. Udah kagak sabaran banget. Penghulunya udah nungguin. Oh, penghulu udah nungguin. Makanya dia begini pakai baju. Bukan udah nahanin udah begini ya ini. Ayo, Apaan aja sih? berantem monyong. Oh, lu ngajakin gua berantem? Mulai capek-capek lu. Tuh, dipegangin. Habis ya pengantin nyari. Ayo. Untung Benny kagak ada. Kalau ada Benny aja. Lagi orang nyampe sediain minum dia langsung berantem gini. Ini galak gede banget. Gua bikin kopi sendiri lu kagak Domel. Ayo. Pasang ke bobok. Kuda-kuda ompong. Eh zaman now. Ah, gimana apa sih? Udah ganti. Dulu kebo-kebo, sekarang kuda-kuda. Kenapa sih? Hitung ini banyak ustadz, banyak anak kecil lu Gua tahu. kasih tontonan yang jadi tuntunan Eh, lu. dari tadi gua kasihnya apaan? Lu kagak sopan. Gua sopan. Sopan dari mana lu? Gua kagak sopan. Berantem pakai kaki. Gua pakai kaki siapa? Gua nonjok lu nendang. Gua nangkis. Nangkis lu pakai kaki. Pakai tangan, ongkong. Kaki kempes. Pakai tangan. Tangan dari mana lu? Coba gini. Nih, Gua kira paha tong. ngomong sorangan nih tadi. Lu bikin sendiri ya? Emang dari sananya begini. Ah, lain tuh. Lain bagaimana sih? Ukurannya lain lu. Ukurannya lain bikin emosi. Abang eker lu. Buset dah. Gua gara-gara tinggi lagi nih. Kenapa? Gua bela-belain aturan gak ada shooting. Siluman buaya pesek tuh. Gua bela-belain. Buayanya kan kecil bang, buayanya bukan. Hei! Hei! Ah! Hei! Buset, mantep. Yes, kalau gua nggak apa-apa. Nah kalau lu kena, yes, terbang. Hei! Hei! Kalah semua lu. Ini apaan? Nah. Kalah semua lu kagak bisa kawin. Jagoan Bang Gila kalah-kalah di main nih. Kemarin jagoan yang lain yang cakep. Bagaimana Bang Gila mau ngajak apa kagak? Lagi. Nah, gimana? Apa itu bagaimana? Jawara lu pakai coprak. Ya, biar Cindila suruh turun kalau berani. Jadi abang mau bagaimana? Lu mau balik lagi rombongan Bang Gila, Bang Gila. Kepalang tanggung, Bang. Oh jadi tetap kagak ngerti. Hati. Bang, gua bilangin sama lu bang. Ah, menang. Bang, menangin Babe aja ya. Ya. Don! Don! Lu kagak dikata tadi, Don! Gua kagak dapat duit tapi dapat nomor WA-nya. Bagaimana? Gimana jadi? Oh jadi tetap kagak ngerti. Pak keras nyari. Bang, gua bilangin sama lu nih hari Minggu banyak orang cari hiburan. Hari Minggu, Bang. Hari Minggu. Iya benar. Coba-coba lu maju satu rombongan Cindila, gua bebesin ke coba. Aduh, abang mau ngalangin rombongan Cindila masa Sakit hati gua. Waduh, ditinggal, curhat. Saya keluar duluan dapat. Pakai kereta jurusan Tangerang, sisik kulit perkawan-kawan. Iya, Ini kita jalannya perang, mati mendelik masih saya lawan. begitu. Iya. Emang rawe kepitan tempat gua berpijak empanin kuda sama alang-alang. Maksudnya apa gimana? Ini hari kalau gua kena berpijak batang leher lu. Hei! Itu pakunya serem banget. Bongkol. Oh, debus. Oh, debus nih. Eh, Kang Kong. Gong, gong, awas gong. Jangan kasih masuk ya. Jangan. Eh, Dato, orang lain nanti pada banyak banget, dia baru gocap. Ini lu mau pukul aku, gua pukul. Lu pasangan gua, hei! Nyeger di hawer baru. Hei! Cek! Hei! Serem ini. Pulang udah. Gimana mau pulang apa mau terusin? Mukanya panik. Panik kak. Kalau Encing mau tetap maju, maju. Ayo. Pejawarannya yang mana lagi? Siapa? Maju kalau berani. Ayo. Gua yang mana tadi nyari. Jangan-jangan kalau situ maju kita yang nyerah semua. Jadi anaknya maju biar mikir. Enggak, enggak begitu caranya. Semua jawara namanya laki. Kalau begitu situ yang maju kalau berani. Ayo. Ayo gimana mau terusin gak ya? Ayo Ara. Ya maju Kong. Aduh nih. Wes. Lu lagi berapa? Gocap. Kalau 200 menang, lu dari bagi gocap. Masuk gua. Eh, gua mah bodo amat, gua pakai rapi kan kagak rapi. Lu kagak bagi duit gua kagak boleh masuk. Belepotan ini, belepotan. Antar dulu. Ada urusan kita ya. Yang 500 mana, Ra? Aja, Ra. Gua tahu di situ ada. Iya. Bulan lu bagi gua. Iya. Bang. Bang, Kong kenal sama anaknya? Lah, bukan ngapa-ngapa. Orang anak didiknya. Jadi kalau begitu. Bang turutin. Menit, 5 menit, ayo. Masih lama 15 menit. Ya. Orang lima. Oh, dua tuh cepet tuh. Sip, Ya. sip. Ya, apa sih? Bagaimana? Terus. Awas dah minggir lu. Wah. Ditolak pintu. Ntar dulu. Ntar dulu gue hitung dulu. Ini Kong lihat. Duitnya gua ambil, Kong lawan lagi. Lawan tetap. Eh, gue janjinya 500.000. Ah, bodo amat tuh urusan Kong. Yo, 10 menit lagi. Yo. Udah bego minggir. Ah. Nah, ntar gua transfer. Wah, gue mah kalau ditransfer gue dibohongin. Eh, mana mungkin. Kenapa lu? Benar. Jadi. Lawan, Pak. Ayo, Pak. Oh. Kualat lu. Mas, mas. Wah, mas, gua tapi lu. Pak, baru 2,5 jadi 500. Pegang. Pak, Jangan dikasih, Ra, kalau dia masih kena. Oke. Sekarang saya mau tanya, ini kalau saya kagak jatuh kan Gua mau masuk. Ya, 15 menit lama, Cing, 15 menit. Jatuhin, Pak, jatuhin. Ayo, Pak. Pak, Pak, jatuhin. Mantu sawer, mantu sawer. Enak gua mau kagak main juga, ya enggak? Eh, sendal udah dilem, sendal. Oh, ini seru nih. Masa berantem di sini? Ya, kelamaan aja ya. Gua udah kebal golok soalnya. Mengapa? Gua kagak mau, enak aja. Gua ngapain? Ah, gua iya lu berantem. Dan grogi, dan grogi. Lu jatuh hari ini lah, bapak lu jatuh lah. Iya, gua kan punya di villa. Kenapa takut sih, Cik? Lah, lu grogi banget. Dia yang grogi. Tuh, lihat dia muter lagi tuh. Tuh. Ayo, kita dah. Oh, hai, gua menang, wah, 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 kenapa lu? Wah, wah, Lawannya Bapak lu jangan anaknya. Ya. Banyak lu. Lah, kalau mau gua lawan bapaknya, lu belum cium tangan sama gua. Lu siapa? Lah, lu pakai ngerayu-ngerayu ditunggu-tunggu. Ya, gua ditransfer. Bohong dosa lu ya. Ketawain lu. Gua mau pengen ngelawan dia. Oh, iya. Takut kalah dia. Oh, gua mau jatuh. Anjing. Hei, ah, hei, aduh, Lo udah kalah dah. Syukur. Om jatuh, Om jatuh. Om jatuh. Aja King, jalan King. Eh, lu keringetan hari ini cuma sebentar. Dan malam aja lu diem-diem sama gua. Ya, dipersilakan rombongan besan untuk segera masuk. Nah, musik, musik. Oh bang, bagaimana bang? Pengantin aja bukan pengantin kaleng-kaleng bang. Ini kesatria bener-bener bang. Iya. Lu bang, bagaimana syarat pertama udah dipenuhi nama pengantin saya. Apa masih ada lagi syaratnya? Bang, saya cuma bisa bilang bang. Bang, mangga bukan sembarang mangga, gue ini saya alap-alapin. Bang, saya bangga bukan sekedar bangga, bang. Mantu yang kayak begini yang saya tunggu-tungguin. Amin. Alhamdulillah, assalamualaikum. Kenangan nih. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Bang Ben ingin mengucapkan kepada saudara kita, cing kita, Angkel. kita, Angkel mutu. Yang baru ini baru saja mengadakan akad nikah dan alhamdulillah semuanya berjalan dengan baik dan lancar. Nah, untuk selanjutnya ini kan sesepuh kita nih, uncle kita nih. Mungkin ada kesan-kesannya uncle buat para pecinta Sanggar Bang Ben, penggemar Sanggar Bang Ben. Yang belum pak disuruh cepetan gitu. Iya. Gue yang mendorong. Ya, alhamdulillah kita udah nggak lajang lagi. Udah lagi. Cakep. Udah mantap, kita bisa udah main ayun-ayunan. Udah aktif lagi, aktif lagi. Iya. Udah cepet dah. Ya, yang utama buat teman kita Bang Pongkor. Yang mana tuh bang orangnya yang mana? Sekarang kesian banget. Aduh, deh. Sampai aduh, kesian kita ngeliatnya. Iya. Buru-buru udah ngapa? Iya. Ada pantun juga buat Bang Pongkor. Apa tuh bang? Bagaimana itu bang? Bagaimana? Motong papan buat pasang dekor. Cakep. Dekor dipasang, diketok sama paku. Nah, iya. Ayah kesian sama Bang Pongkor. Kenapa tuh, Bang? Sekarang kagak laku-laku. Iya. Kayaknya disiapin banget. Ini ngomong-ngomong, Kayaknya pantunnya pantun balas dendam. Kesian banget sama Bang Pongkor. Cepetan dah Bang Pongkor. Makanya. Bulu harapan itu. Iya. Ini ngomong-ngomong pengantin yang perempuannya ini yang sebelah bukan? Bukan anaknya. Oh, ini anaknya. Jadi ini buat ini para Sanggar Bang Ben, jadi ini anaknya saudara kita, Cing Bila. Kebenaran calonnya. Tapi ini katanya jago bahasa Inggris tuh. Tanya. You can speaking English mungkin itu. You speaking English? What you wanna talking about? Tadi dulu gue lihat dulu. Buka Google Translate dulu. Gue translate dulu. Iya. What is your name? What is your name? My name is, tanya bapaknya dulu deh. Ngomong-ngomong, yang lain banyak yang mau macam Dika nih. Kenapa yang ini mau nih? Wah itu berarti udah jodohnya, karena kan jodohnya kan nggak ada yang tahu ya. Banyak pilihan, kalau yang jodohnya di mari kita mau buat kata apa? Jadi ini kan sekarang baru ini kan udah ayahnya. Mungkin nanti insya Allah secepat lagi arak mungkin ya kita. Iya. Untuk Nah, arah kalau begini calon namanya kan kayak sinetron Ikatan Cinta. Iya. Oh, abang siapa ini nih? Aldebaran. Sama Andin. Bukan sama Udin, bukan. Sama Udin kali. Sama Udin. Kalau gua, iya, kalau gua dapat dia anugerah. Tapi kalau dia buat gua musibah. Mungkin nanti arah sebentar lagi mungkin ya insya Allah ya kalau ada calonnya ya. Doain aja. Doain aja. Katanya sih Ara pengen pilih dari anak sanggar Bang Ben. Oh. Katanya begitu. Yang mana nih? Mau kawin gue dah. Kata Ara ngimpinya gua. Lu gua dukung kan. Ya Nggak apa-apa doain kalau aja yang misalnya terbaik. Sekarang bapaknya dulu, Nah. besok anaknya, ya kan? Nggak ada yang tahu jodoh. Betul. Sukses terus buat Sanggar Bang Ben. Amin. Orang-orang Betawi semoga tetap ngejalanin budayanya dengan baik. Amin. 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 Itu dia memang. Jadi ada ucapan mungkin dari Ara buat ayah tercinta nih. Iya. Pakai cara nangis ya. Iya, ucapan. Wah, jangan. Ketemu. Emang Ara mau punya adik lagi maksudnya? Iya. Ini cucunya yang udah bisa ngejawab. Oh, Cakep. iya. Ya mungkin ada sepatah dua kata mungkin dari Ara buat ayah. Kata-kata buat Babe sendiri. Ya. Semoga jodoh sehidup semati. Amin. Semoga hidup bahagia. Amin. Udah nggak kesepian lagi. Nggak Besok di rumah kalau pulang udah ada yang nyiapin makanan, nggak ada yang Ya. Masuk Biasanya angin kalau ya. yang mijitin soalnya orang yang gini nih tunanetra di rumah. Oh, Sekarang mah udah enggak. Berarti sekarang udah nggak dipanggil lagi ya? Udah nggak dipanggil. Karena yang sekarang nih sekarang masuk angin, insya Allah ada yang kerikin katanya. Bukan tolak angin lagi sekarang mah ya. Bukan ya? Bukan. Tapi, pakai Bang tolak Edo. angin lagi. Nih, jangan sampai pas udah nikah begini ntar Cindila nggak mau ikut main lagi. Nah, benar. Betul. Enggak dong. Tetap itu. Budaya nggak boleh kita hilangin. Betul, betul, betul. Semangat untuk majuin Betawi, terutama Sanggar Bang Ben. Iya. Takbir. Allahu Akbar. Karena anaknya masih single, Iya. kalau mau nyari jodoh tadi bapaknya aja nikah palang pintu turun tangan sendiri. Nah, buat calon jodoh lawannya ya gini dah. Cowok deh lawan. Cowok. Kalau tadi pakai golok bohongan, besok pakai golok beneran maksudnya gitu. Balik-balik beneran ntar. Pokoknya insya Allah nanti untuk acara Ara mungkin lebih spesial dari untuk dari ayah ini. Mungkin insya Allah lebih spesial. Ya kita doain aja semoga Ada jodohnya. Ya, ada jodohnya lebih cepat. Ya mudah-mudahan dari anak sanggar sih katanya Bang Madun ya. Insya Allah. Ongki, nggak ongki. Mungkin kalau kata Pongker gimana Bang Pongki? Gue belum dong. Ya kita doain aja yang terbaik pokoknya buat keluarga Cingdila. Amin. Semoga menjalani selamat menempuh hidup baru. Ucapan dari sang Sanggar Bang Ben mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat Cingdila. Insya Allah menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Berikan emang masih boleh punya adik lagi. Enggak, cucu udah banyak, cucu udah banyak. Cucu udah banyak. Oh iya, mudah-mudahan tetap jaya terus Sanggar Bang Ben. Untuk Cingdila juga insya Allah palang pintunya nggak bakal ditinggal Cing ya. Tetap terus berjalan dengan baik. Biar kita sekarang udah ada yang pulang ada yang masakin, masuk angin ada yang kerokin. Insya Allah pokoknya dia tetap terus bermain di Sanggar Bang Ben. Oke. Dari Bang Madun mungkin. Iya. Dari aneh pribadi, aneh ngucapin buat angkel selamat menikmati dah pokoknya. Selamat menikmati. Iya. Kalau menikmati, Ya sayang-sayang mubazir. Ya, kalau dari aneh selamat menempuh hidup baru buat Cangdila. Yang mudah-mudahan sama Wak. Amin. Amin. Mungkin dari Ara ada lagi? Udah cukup. Cukup. Oh iya. Ditunggu aja sekarang ntar palang pintu buat Ara, iya katanya gitu. Jodohnya belum ketemu. Tuh, jodohnya belum ketemu. Mungkin Yuk. ntar yang di situ nonton kali ada yang nemu. Nyangkut kali. Atau mau dari orang luar negeri? Kalau dari luar negeri kita bisa main di luar. Luar rumah. Iya. Pokoknya saksikan terus Sanggar Bang Ben. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share Sanggar kita. Tapi belum lihat nih. Apaan tuh Bang? Pasangannya mana pasangannya nih? Pasangannya. Oh iya. Panggil, panggil. Iya. Dipanggil. Bang Edo. Bang Edo. Oh iya, sini sini. Aduh, sini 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 sini. Nah. Kebetulan nih. Nah, Ini dia. Sekarang udah ketemu Pasangan aneh ya. Pasangan dari Cingdilah yang bernama, oh ada sini. Yang bernama siapa, Pak? Uliah. Uliahnya kadang di Binus. Kuliah bang itu. Uliah. Iya. Namanya Mbok Uliah. Nah, ini yang baru saja tadi mengadakan akad nikah, alhamdulillah berjalan dengan baik. Nah, boleh dilihat tuh. Oh, tuh. Jadi kalau main Ada palang pink baru. pintu lagi, Cingdila kagak bisa nomplok-nomplok lagi nih. Iya. Udah ngaku duda lagi udah. Udah ngaku. Kemana-mana masih ngaku ke duda. Masih promosi. Pokoknya nggak ada cerita dilempar nemprok ke sono, nggak ada cerita lagi nih sekarang. Harus ada jaga di portal sekarang, udah ada portal. Ya. Modern. Jing. Ntar bininya sampai rumah udah giniin golok. Nemprok sono kelar pala lo. Mungkin dari emponya ada, dari empok ya, empok, empok Aulia. Sepatah dua kata. Udah cukup gitu aja ya. Terima kasih banyak ya. Oke. Sekian dan terima kasih. Jangan lupa terus saksikan sanggar kami, Sanggar Bang Beng. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share sanggar kita. Terus jangan lupa saksikan terus Sanggar Bang Beng. Takbir! Allahu Akbar! Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis main di tempat rumah Cingdila di daerah Cisauk, belakang Polsek Cisauk. Sekarang kita lagi mau arah pulang, ketemu yang namanya Saung Ikan Ceri. Kebetulan nih Bang Ali katanya kan pernah kemari. Nah, hasil kita dibawa kemari nih katanya. Yuk kita cobain katanya gitu. Dan kita OTW. Nah, keadaan dan tempatnya kayak begini dah nih. Keadaan dan tempatnya seperti ini. Nih dilihat nih, dilihat, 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 dilihat. Rame bang ya? Oh, rame. Rame tuh. Tuh. Bertempatnya di daerah Cisauk, Cisauk. Nah, tuh tempatnya masih alam banget, tempatnya masih alam. Belakang kebun, belakang. Masih belakang kebun, belakang kebun. Nah, ini sekarang anak-anak lagi pada pesen yang namanya kelape mude. Tuh, kelape mude. Ini kalau nggak dibayarnya nih. Tuh, panas-panas terik kayak begini, minumnya kelape mude. Ya Allahu Rabbi. Begitu air telan sampai kelihatan di leher deh. Sampai kelihatan di leher. Mantep dah Tuh, bang ya. pokoknya mantap. Oh, datang lagi. Tuh datang lagi tuh. Tuh, masya Allah. Tabarakallah. Berkah, berkah, berkah. Berkah, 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 masya Allah berkah. Nah, ini dia nih kelapa muda. Boleh dengar. Kelapa muda. Nah, Kita lagi makan-makan Iya tahu. saung cere. Makanya kayaknya lagi idaman aja nggak apa-apa kalau mau ngidamnya lagi idaman aja. Jangan ngambek, nyek, nyek, jangan ngambek. Tuh jatah lu tuh. Buat nian nih. Gue baru kali ini gue ngeliat begitu. Ngambil buat bayar. Ini mau ngabisin juga nih. Oh, jadi ini bensinnya. Dulu pegang nih. Pegang. Enggak, ini mau bayar kotak enggak apa-apa. Udah makan aja nya makan nih. Gini-gini ya, mobil. Pegang aja ya kan. Jangan banyak ngomong ya lo. Nggak pantas, nggak ngomong sambil gue emang Pan, kembali Pan. Parah banget lu. Parah lu. Kembali Pan. Ipan, Ipan lagi ngobatin kelapenya nih. Iya, benar. Balikin lagi. Nih Ipan lagi ngobatin kelapenya tuh. Kelapenya masuk angin dikerok-kerok. Dikerok dimakan, dikerok dimakan. Nyari apaan? Dikerokin. Ohnya sekali buka kita susah. Hancur banget. Kagak pakai sendok. Bang, taruhnya juga hidup lagi. Amis hidup. Amis. Kayak pantun, Bu. Terus apa lagi? Tatakan cere apa lagi itu? Enggak sepaket ya. Ayo bangun. Dari depan tuh. Ini pakai kamera depan ya harusnya. Ngebloknya, ngebalik. Iya, nih ini buat 5 orang nih. Jadi enak gokenya ya. Ngeprank itu, ngeprank. Nggak ada isinya. Untung ada mamit nih, kalau ada mamit modal urukan nih. Harus makan taruh lagi yang.